Kang tew makbe ziegene misonggabe bam da. Heguang ka'nggiabe gapui da. Penui ze nga ra ze ra mei. Nga ra peu sangpeu. Ga gai kam te mak ge. Tingkuang lei kuak lei. Heguang ne nga lu. Nang petun mak bam chang ra hang. Nang si meeting tew lau, heguang si nei lu ze. Kiabe pie gai lau, mi peibe chi makme. Heguang ne ribe chi mak lei. Penui deu tew ze ntau lage. Ngua ra kau ga lei. Ripeu ze chi mak ze. Tingkuang helei kuak lei. Heguang ne nga lu. Nang petun mak bam chang ra hang. Nang si meeting tew lau. Kakelum bam da. Kelum lei, anui anui Rapeu, I ze kansangbe peu. Nang ka'nggiabe ziegene namai tingnai mipui langbe PWF Zeme Presbytery ne program tew gaibe, tingchang ki ge anui zu ge kelo ge du, Presbyterian Women Fellowship Zeme Presbytery hangge anui youth gene ra. Mariam ne tew so du, i sang da. Tew kua bam kau ram da ka sang ze tew ai dai da. Desai lu ne rai tew tew. Rang nung lei ne lei ne rang chau a lung pau lu bi tai sa. Lei du i kau nia. I nung ram ne zang ya lei ma te da kam da. Lei sui sang lei. Adu le. Anui ge tew kau ra a ki ne. Ge ngua gai ra nga chingpeu. Chingpeu ta tew tu. Ching zi ku rang ge, ku zie mak ge a su sia sang lei. Ka sui bi ge ngua ra nga chuna ge, chingpeu ta tew tu. Ngua gai ra da. Ka chuna ge. Puime, Neme, PC and Boroflong. Pai Leilungle Zanme, PC Kelo Yilua. Pai Saneule Reme, PC Zekangram. Nai Desuineule, PC Besuikam Jalukie Pastorate, title kai mak ka, boards ge form ge kai be lui ze wai da. Pai Desamhingle Neme, PC Lodi, Longwang District. Pai Tasongle Neme, PC Lodi. Pai Samile Pame, PC Longwang. Pai Nampeibuale, nai Ramseile Neme, PC Pikbing. Bai Pastorate. Bai ne, kinra da, tene. Puipeutewme ne, anui hangge, tau di besam sapat ai da, da ze anui haimena, milung ge mihang, mihang ge pei da ze, ra sam king di ze, mihang ge, na, Sambe sa, de bam lu ge, wai de. Ze tungdam ze, penui pei pu pu ze, wang ze, tau gai bei ne du. Hera ngeu tew di desang de lei, zai, anui ngeu du di desang de lei. Anui tew bena hangge pei ze Hera ne nang ba lau. Namai ge, Hera sam ki be sa la hangge. Aaron ne achu pie gai dege, I a kang gu hungme hangge, ’ndaikau sam ze I sa pa kai ra lau, kacheube ze I a lung hei ning tau lei, ning gai lei. I mâsa chî mak ziegene, nangnui hangge I mâ de sa pa chi lak de lei, ze lu se du, Hera gu samkim keringbe, anui hangge pei gai beibe, Hera gu tâtewchibe, heleu ka'nchibe ne anui tew de lei. Anui hangge misongga, hepuime ramme ne heleu kibe ramme anui ze tew gaibe ze, anui lung bui de lei chine du, zai tingmui zeu ge, anui hangge samyibe sabe pui ne, anui hangge mâ keda leine, anui gu sampui ze du sakeu kam de lei. Chuna, I ne, keduine ze lang gai peibe luigum ze, tew gai ra de lei. Anui gu sampui zene, tâyibe tewbe ge leikeu mak ke lei ze, Hera gu sam ne anui je keteibe sam ze anui chuna ’ngking ra de lei. Paulbe ne Galatiame hangge sam kela kaibe perok 6, pedum 9 gene 10 anui kia ke lei. Zai tâyibe tewbe ge anui miran-ga mak bam ke lei. Anui ne ning kelam gai mak bei zai na â, peting pehî sing ge anui gat ku daseu. Chidaze anui pedau yibe ngaube luage, ziemmena leine dage tâyibe tew ke lei, zai keneime kibaume dage tew ke lei. Hera gu sam ka'nchibe ze, kiapa kaibe ze, anui lu ring ze bam ma, ring na ma lau. Anui tâyibe tew ra hangge, panchui, panchui. Misongga ze la mi lei, anui tâyibe tew ra hangge. Anui ne sa mak, I ne sa mak leu se du, ’ntew pe nang ne chî kam lei. Tâyibe tew ra, ’ndei panchui ge anui tew ra mei, kacheube ze, anui ’ntew pe nang ne chî kam lei. Daze, anui Khrista hangge, tâyibe tew ra hang, anui je namai â kelam ta kai lei. Anui pe kiangna changbe luigum ze, pe tâyibe ’nggua ze bam ra, anui kat-kat dage puina tewbe, tâkibe ’nggua ze bam ra hangge, heguangpeu ne anui je kelang gai lei. Chigum ze, anui chuna anui keringbe I ze bamme luage, Hera gu tâkibe ’nggua ra hangge, anui lung leine ne anui pei gai zu ke lei. Peting pehî wangchang dibe luigum ze. Chidaze ke lei, a puina kehungme nung gau, a zatme nung gau, a ramname nung gau. Anui peting yibe ngaube luage, anui pumsak I ze bamme luage, anui keringbe I ze bamme luage, Hera tâkibe ngua ra chuna hi sing de lei, kacheube ze anui tew pe na anui lungge de ke lei. Chunage peting yibe anui ngau lube luage, Hera tâkibe anui ngua di zai na, peting pehî sing ge anui tâtew di zai na, anui gat ku lei kacheu lei. Hera gu sam ne, peting pehî sing ge anui tâtew di zai na, anui gat ku lei kacheu lei. Chi gat rabe ze ’ndaikau lau, kedeirei hezai pum ge du, anui tâtewbe ge, railangbe ge anui helu bi lei. Pechang ge helu hemi kai ze anui tâtew lei. Heta ta gai lei, mâ lei. Zai, Hera ne hingnam gai bei ze anui perachi tew ra ngau lu lei. Chigum ze namai, anui keringbe tebei tew ze bam lau. Kedeirei hezai pum hang runne anui tew ra ku mak lei. Kagene, anui keringbe hangge anui ’ndaikau tâtew ra lau za, anui keringbe hangge ze, heguangpeu dage ze anui lung kai ze anui kie ke lei. Zai kehungbe tâkibe ngua ra lei, kehungbe ne makchai na anui tâtew chi lak lei. Tâyibe tew lei leu se du kehungbe ne makchai na anui tew chi lak lei. Chidaze, railangbe ge anui kehungbe, Hera dagene kehungbe tei lu, zai na anui mâ kata lei, anui tew chi di kam lei. Kehungbe ne makchai na anui ziemmena ne sang lak lei. Ziemmena ne tew lei leu se du tew sang lak lei. Daze kehungbe ze, heguangpeu ne, I ne ningnui je hungbe gum ze, ningnui du kat-kat ze hung ze bam lau, kacheu lei. Daze, kehungbe tâkibe ngua ra hangge, namai pehî sing de leibe ze anui tei gai ke lei. Khrista zi di ra hangge anui tâtew ra lei. Makchaina, tâ yibe tewbe du pe zat kechâm châmbe lang mi lei. Kane, anui Christian ma, anui hepui ma, heguangpeu hangge, anui sakpat lu ze, heguangpeu hangge anui tâ yibe tew ra lei, chidaze, Khrista ngeu di ra, anui ngeu di rabe mak ze, Khrista ngeu di ra hangge anui tew ra lei, Matai peram 5 pedum 16 ge lang mi lei. Chidaze ki lei, apuiname nung gau, pehî peting kibe ngau lube luage, Hera hangge anui keringbe zene, Hera guang gua zu ki lei. Anui pehî peting yibe ngau lube luage, tâ yibe tew ra hangge, anui pedau yibe ngau lube luage, anui lai kai ze anui tew ki lei. Zai tâ yibe tew ra hangge ndaibe chige anui gu ra lau, zai na, anui ki kelak ke pie gai ngkan ki lei, anui hepuime kam lei. Anui ki kelak kelak ze anui sakme kam de lei. Daze, ndaibe chige anui tâtew ra mei ze, anui ki kelak ke pie gai ki lei zang nung gau. Anui ki kelak ze, railangbe ge anui ki kelak pie gai kan ki lei. Anui name, anui napeu, zai anui, I ndaigumbe kau mei, kacheube ze pie ki lei, railangbe ge. I ze ndaigumbe kau hepuime mei, kacheu. Daze kesang sing lei kangkum kau, hepui ma, hekachâ gum kau lei. Kagene, I ne sia di zai na, a ki kelak ze du tew hang mui gai bi ta lei. A name ne mei, a napeu ne mei, lune a napeu nai anai kakge ne mei, a name nai anai kakge ne mei, a napeu nai a na kakge ne mei, ze, mâ ga tu mei, mâ sia mpia mak se du mâ ga tu mei di zai na, anui ki kelak ze hangmui ta lei, kat-kat te du mpau nei ta di ze bam lei. Kagene, chipau luage ze, anui hepuime tâ ngeu lei, anui ki kelak teleu ra hang na. Anui ki kelak ze, anui hepuime ne, ndaigumbe tak tew ra mei, ze i rabe, mpui ze chiam ze, anui ki kelak ze teleu gai, ba, tau lei. Anui ki kelak ze railangbe lei, ze, anui name ze ngua lu, anui ki kelak ze, anui teleu ra de lei. I ne nei langbe za, anui napeu ne anui ze ngua lu, anui name ze ngua lu, ze, Hera mpui tat rabe ze, anui nei lang, mpui lai chi ze, anui hepuime gu tâ ngeu lei. Anui napeu ne ning lak, ning wang châ lak ze bam di zai, mpeumi du, penui lung kechang chang lam lei, chidaze, hepeume ne ning chang lak ze bam ze na, anui ki kelak ze hepeume, anui ki kelak ze hepeume lei, pei lei. Kane, anui ki kelak ge ze Khrista ne pe pei chang ra hangge anui teleu gai ra lei. Khrista ne anui dai anui ki kelak ge bam di zai na, anui ki kelak ze ba, ze bam gu lei. Zai, anui kibaume ze, anui kekum ze, Hera tâtew rabe ge anui ngua gai chi di lei. Zai, anui ki kelak ze, anui lung leine ne pei gai ze, anui napeu dagene, zai, anui dagene, anui dagene rehei karchime hangge ze, anui tâtew rabe mpui kesim leibe ze anui ning ai ki lei. Anui ki kelak gene ba pat zai, anui ki rei ki kangme, anui kang kehungme dage anui tâtew di lei. Anui ki rei ki kangme, anui kehungme dage anui tâtew gai dezai, anui ramname, anui kang kehungme dage anui tâtew gai di lei. Zai, anui kang kehungme dage tâtew gai, anui gu herakiangname dage anui tâtew gai di lei, kang kehungme nung kau. Ki lei, chipau ta ze anui tew ra hangge zuat chu du ki lei. Peting a na de lei, peting a na de lei. Tâ yibe tew ra hangge, chuna hising de lei, kang kehungme nung kau. I daze ki lei, pehî yibe ngau lu luage, anui keringbe ne, Hera dage anui kut ke bai ki lei. Ningnui heput keritbe pum nung kau, a dage wang lau, I ningnui sa ra bei ki lei, acheu lei. Anui hepui ma, anui tâ anui ni kecham cham ge pui ze bam lei. Anui ki kelung ze biak ra hangge, mâ kecheîne gene mailangbe chang ze, anui ki teleu ra chang lei. Acheu leu se du, Hera ne anui ze tâtew ra hangge pei lei, kacheube ze anui lung ne ning ai ki lei. Anui hepuime zu tâtew ra hangge Hera ne pei lei. Anui tâtew ra hangge Hera ne peibe nsui ze ndaikau, ndaikau la lau. Hepuime kiime ne, ziemmena kiime, Hera tâ ka'ngguame ze, hepuime dagene zuaki ra hangge teleu gai di lei. Anui pau ru kadesang lei, kangkungme nung kau. Chidaze pehî bamme luage, anui lungkuk dum keu gai ki lei. Anui name ze ngua lu ze, anui lungkuk dum gai ki, keu gai ki lei. Pehî, peting kibe ngau lu luage. Chigum ze, ze lei. Chigum ze Matai perok 5, Matai perok 25, pedum 35 ge anui pie gai dezaine, ngau lei. Heguangpeu ne, dekau tew lei, kacheu lau chige, I ’nzei herei ze bam, ningnui ne achu ’ngkia mei bei. I adangka ze bam, ningnui ne achu ’ngkia mei bei. I apumro ze bam, ningnui ne achu ’ngkia mei bei lei. I hereuki ge bamme luage ningnui ne achu ’ngkia mei bei. I kebangki ge bamme luage ningnui ne achu ’ngkia mei bei lei, ze kacheu lei, Rabe sam ne. Chipau ta zene mai anui tew ra de lei. Anui kirei ki kangme bamme, ’nzei herei ze bamme la mei, chime dage anui ’ngkia mei gai ki lei. Chize heguangpeu ne anui ze tew ra bam pu ki pei gaibe kau lei. Zai, chige ze, perok 25 pedum 40 ge anui pie dai ki lei. Matai perok 25 pedum 40 ge. Heguangpeu ne chige ketew lei, kacheu lau. Ningnui, zai heguang ne, penui ze, pelingsing ze ningnui ze I rang lei. Ai, a puiname, cheilangme ruage, hangkat peireige ningnui tâtew gaibe ze, a peireige ningnui tew gai de lei, ze kacheu lei. Chidaze, mâ kecheîne peireige anui tew gaibe ze, Hera ngeu tew ’ndi ra hangge anui tew gai ra de lei. Ki lei, pehî yibe bamme luage, peduang bamme, pepumro ze bamme, ’nzei herei ze bamme dage ze du, anui tâtew rabe, hepuime tâ ngeu lei chize. Kebangme ki ge ’ngkiame ze, kebangme dage, kebangme ki ge bam dime ze, tami lu ze, penui dage, asa piang mei, mâ ke mei ze, pei gaibe ze, ’ndai zeu rabe ze, penui sui ra lau. Anui kuane, anui kat kat chang paibe ze, ’ndai zeu rabe penui sui ra lau zai. ’Nra tewneu ze, hereuki ge bamme dage, anui ’ngkiame lu ze, penui ze nguampau ze, nguantau aibe ze, ’ndai zeu rabe ze, penui sui ra lau zai pumsing ge du. Chigum lei, chipau ziegene Hera ne anui hangge, tâtibe benai wang dai rabe ze Hera ne mâ keta leine chi lu ze anui hangge kai gu lei, chidaze. Apau tâ ngeu ze, anui tew sing ke lei, kacheube ze, I, duine leu se du, aize sa lei. Daze ki lei, ’ndaitewbe luage anui tâ yibe tew ra lau. ’Ndaitewbe luage anui tâ yibe tew ra lau. Chuna hi sing de lei anui tâ yibe tew ra. Hera anui peu dage, Hera ne anui je tâ yibe tew ra hangge ’ndam gai lei. Zai anui keringbe zene, Hera tâ yibe ’nggua ra hangge, heguangpeu ne anui je pei gai lei. Tâ yibe tew ra pehî singbe luage anui tew ke lei zai, chipau tâ ze anui tew mak ze, ’mbia duibe ga lei. Tâ yibe tew ra hangge heguangpeu ne anui je pei lei. Ephesi perok 2 pedum 10 ge lamui lei. Chidaze, ki lei, puina kehungme lung gau, pehî petingkibe anui ngau lube luage, anui keringbe zene heguangpeu tâ kibe anui ’nggua ke lei, kacheube ze kedingne I sa lei. Pakechumbe ge, châgume, châgume ne tâ yibe tew ra lau. Châgume ne tâ yibe tew ra lau, kakehungme lung gau, anui ne tew ramme bau kam de lei. Anui ne tâ yibe tew gai mak ti zai. Anui name je mâ kibe anui ne ketei gai mak ti zai. Anui name chuna rehei tat tibe ze, kedeirei ka'nchukbe zai, kaningchingbe ne anui su anui chai gua ze bam dibe luage, kengaube anui ne du tei gai lak lei, tei gai lak lei, anui kacheu lei, kagene anui tew benane tei ra chang di de lei. Ketelei acheu a lau. Tei mak chat dau lak tibe, anui dage wangchang di de lei. Kagene, chipau, mâ kibe anui tei ra hangge teleu gai beibe zene, anui du du tew sia ra pui ge nguai gu lei, tei chi mak ti zene. Chidaze, chuna, anui name je, mâ kibe anui ketei rabe hi sing lei, peting a wang na di daze. Heguangpeu ne, anui hangge pe sam ne di gaibe luigum ze, peting a wang na di de lei. Chipau ziegene, pehî yibe peting kibe ngau lu lage, anui name ze du, anui hepuime ramme, mâ kibe anui ketei ki ki lei. Zai, anui tâtew ra hangge, anui hut ge, heguangpeu ne, anui je pei gai kam lei. Hepuime, leine dage ze, herang heleume dage, anui hut ge tâtew ra heguangpeu ne pei gai lei. Peting pehî sing ge tâtew ra hangge. Chidaze, Matai peram 25, pedum. Talent peibe rasam ze. Dage, talent peibe ze, heguangpeu ne namai anui hangge, talent kecham chambe anui du pei gai lei. Tâtew ra hangge, peting ibe ngau lube lage, anui tâtew ra lei. Anui kelaksia lei ze, I a kelaksia lei ze, acheu se lau zang lu la. Kelaksiame ne, Hera tâtewbe za, pengeu di kam tew lei, a pui na kehungme nung ga. I kelaksiabe pui lei, I a dagene chi lei. Arunne I a rasam I keduine ze sai lei. A ki, Mesam compound ge bamme kage. Meramme ne, mi rasam se ra du, se I mak rasam de lei, leuse du. I ne a dage I ne tat tau gai lu dadege, I keduine sai de lei. A ki Mesam compound ge bamme luage, I a hi ngau ma, ne mingteu hi runne ze anui tei ze, anui tâtew ze bam lei. Haidadege, acheu leuse du kalam ge pie gai dega, Hera nggiabe sang lei, ze kacheube ze I ning dau lei. A ki, Mesam compound ge bamme luage, tewai ra gu ga di lua de lei na, chime lua du misongga ze bam lei kane, Hera dage, hei, ndeu gume tak tew ra lau, acheu gai luage. Mi kang kehungme ne du, aya, aya, aya ne du, mi zat same lei, kagene, aya, aya ne du, ning ki tew dau lak ta ze, nang ki hangge hebi luai le lau kacheu mei, mi nang point ram gu mi sam tew le lau kacheu mei, chibe ramme ze, mi zatme mak leuse du, mi zatme du ta zai, mi zatme mak leuse du, mi du ketua hei ta lei. Chize chang le lau, heguangpeu ne pei lei. Mi du ngga desang ze bam lu lei. Hei, Hera gau, ndai gume tak tew ra lau ze. Pe dage kie bei lu ge, kangaube sing ne du, pei wang bei ta lei. Mi kang kehungme ne du mi du nga hei bei ta lei. Mi sui kesang lei, a kang kehungme nung ga. Chipau ze, anui tâtew ra hangge, I kelaksia kerei lei, acheu se lau. Kelak ime du, kelaksiame du, pe heu kene tâtew ra pei lei. Chipau ziegene ge, anui gu rasam kibe ge, talent tewpum ra hangge beibe ge, talent mengeu, hangkatpeu dage pei lei, pa teidibe riagene, hangkatpeu dage talent kena pei lei, pa tewdibe riagene, chime ramme ze, talent ze tewpum lu, wang mai pei dage, heguangpeu ne pe sui desang di de lei. Hera ngeu di ze pei bam lau. Ke lei, chidaze anui heu kene tew ke lei. Kelakgime du pe hut ke tew rabe hi sing lei. Heguangpeu ne pe hîbe pei lei. Kelak i ra hang du Hera ne pei lei. Kelak i ra du kelaksiame hang ziegene pei lei. Kelaksiame du kelak i peu hang ziegene pei lei. Chidaze ke lei, kangkungme nung ga. Chuna, anui hangge pe hîbe pei bei pe lage, Hera ta kibe ngua ra hangge chuna hi sing lei. Anui keringbe ne Hera ta kibe ngua zu ke lei. Apui na kungme nung ga. Hera sam ze anui pin ri ke lei. Hera sam ne mak zai na anui tat chi lak lei. Chidaze ke lei, pe hî ibe pe ting kibe bamme lage. Pechang de zai na anui apau rasam ze, heguangpeu sam keringbe ze, anui kia rabe hî du ngau gu mei, ngau lak gu mei du anui sa chi lak de lei nui. Peting sia wang di de lei, chidaze. Peting ibe ngau lube luage, Hera gu sam kim keringbe zene, anui hangge hinggei chang ki lei. Hera ne mak zai na anui dui lak tu de lei. Kelangme, peranchime, sap lak ra kum ze bamme luage, I ndaikum ze sap chi ra lau, pi gai ne ki lei. Mi run run ne pi gai ki lei. I run ne ndaikum ze sap chi ra lau. Hera ne ngau mak zai na sap chi lak de lei. Chidaze, anui lai kai ze, Hera gu sam ze anui tew ki lei. Kangkung nung ga. Anui run run anui du pi gai kane ki lei. I ndaibe chui kesang mei. I ndaibe chui ge ta ibe tew mei. I ndaibe chui ge alung ke ke lak che la mei. Heguangpeu ne alung ze lu nei lam lei. Heguangpeu ne anui lung ze lu nei lei. Aya, aya, ta ibe tew ze, misongga ze bam lei su. Chiza lu nei lei, kane alung ze lu nei lei. Heguangpeu ne, I ningnui dage bam bam lei, ningnui lung za, a gu herui ka'nchibe temple lei, kacheu lei. Chidadege, Hera ne anui ze hung desang de lei, heguangpeu gau. Anui ndaigumbe kau ziemmena chang ze bam lau. Anui a sia desang lei, kagene, Hera ngau ka'nggiabe gene, anui lung za, pa ne lu nei ze, ningnui lung za, a gu herui ka'nchibe temple lei, kacheu lei. Chidaze anui lung temple ze, anui lung teleu ’nchi gai zu ke lei. Hera ne wang ze, anui dage nguan nai gai ra hangge, anui bam pei gai zu ke lei. Hera hangge anui bam pei gai ke lei. Chidaze ke lei, pehî ne, anui ze, kuâ ze bam luage, Davidbe gu chabi, kedeirei ne kanang chî lakbe, chabi ze lat kai beibe luage, anui zuawang gai du ke lei. Zuawang zu ke lei. beting kibe ning a lu lage. Anui ram leine ne, heguangpeu dage anui kei gai kei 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 lei. Tai me tew rabe ze, nchua nai ne tew rabe lei, acheube ki lei. I du acheu ze bam lei. Hera gu sam kibe i kia ra hangge a lu ning dau gai. Labe du, apuiname gau, i ze, i mai a lei de lei, nchua nai ne kia ra de lei, i acheu ai nan ta di di lei. Kagene, chiza, mak ke de lei. Mak de lei. Pe hî, pa nua ge anui tâtew rabe hî chang di de lei. Peting ne kelum di dadege. I a lung ge ze, hei, namai a, i heraki ta ni da kane, i talep de lei. Nchua mai tum gene i ta ra de lei ze i a lung ge lua de na i che teleu gai lu ze. I sa wai di ba mai du mi sua la lei. Kagene, chiza, a hangge, petâu mak ke de lei, pa gu hung lung ga. Ningnui hangge du petâu mak ke de lei, chidaze, hei, pe hî ge anui tâtew ra hangge, heguangpeu ne, anui hangge kûbeibe luage, anui tâtew ra kai zu ki lei. Jakob prok kena gu verse na lam lei. Chidaze, ki lei, apuina gu hung menung ga. Peting, pa ni hî ngau lu luage, Hera dagene, anui lung, keu keu gai ze. Anui, ndaigumbe mpui ge tat zene, heguangpeu ne, anui ze, pa mpui ge ngua gai gu mei, kacheube. Anui ne peu gai makchai na, i ne peu gai makchai na, nang ne peu gai makchai na, Hera ne pei gai ni lu se du pei gai ra ben sui ga lei. Kelagi ra du pei gai ni lu se du pei gai ra ben sui ga lei. Kagene, peu gai bei da ga, ki gai bei da ga, pei gai bei ta lei. Chipau ziegene, anui lai kai gai du ki lei. Anui pa mengeibe ge, ndaigum dezai, anui ta yibe, tew lei mak ze, tew ra lau. Ndaigum dezai, anui ta yibe, tew lei mak ze, tew ra lau. Anui ta yibe, tew lei mak ze, tew ra ba. Ai, Hera gu sam keringbe ze, anui kia gai dezai, heguangpeu ne, anui lungge, keringbe tepin, luapat ra hangge pei gu lei. Daze, anui lungge, keringbe tepin, luapat ka dezai na, mâ tew tew se du, meramme ne, anui ze, acheu se lau, acheu chi de lak de lei. Anui ba ketuâ chu ze, hallelujah ba anui sa nei gu lei. Anui sa gu lei, meramme ne, anui ze, tew se lau ze, kianam chi de lak de lei. Hera gu tepin ze pe dage bam di zai na. Chidaze, pehî yibe ngau lube luage, anui lung leine ne, Hera ze tuâ ki lei zai. Hera gu sam ka'nchibe ze, anui lungge, pehî sam ne ge, anui lungge ze ning ze tei, ze bam ki lei. Anui ziemmename ne, ta yibe tew lei leu se du, peting ze, gadibe ziegene, anui tew lak ranchi du, misongga ze bam gu lei. Acheu leu se du, peting, pa ne hî yibe, anui keringbe, bamme luage, anui pum hezai pum, i ze bamme luage, anui ba, anui pum sak i ze bamme luage, anui pi ba, i ze bamme luage, Hera gu sam kibe ze, anui sa ki lei, zai tew ki lei, Hera ta kibe anui ngua zu ki lei. Hei, a kangkungme nung gau. Ndaitewbe luage anui keringbe ze sa wai gu meibe ze anui mi du chî me lei. Anui puime ramme, anui naime ramme, peting ze Hera ne kû gai bi dage zu pa kam de lei. Zai chunung kage sa keu de lei. Anui ze kû gai mai zana, anui ki gene anui zu pa gu lei. Chipau ziegene, anui ki ze teleu ra lei, kacheube, kangkungme nung gau. Achu kû gai mai zana, i a ki gene zu pa gu lei. Mâ keda gene i zu pa ra mak lei. Idaze, i, a pum sak i ze bamme luage, i keringbe i ze bamme luage, anui lung leine ne, anui keringbe leine ne, Hera ta kibe ze anui ngua zu lei. Zai, pehî yibe, peting kibe, Hera dagene makchai na, anui mâ de tewchi lak de lei, a kangkungme nung gau. Chigum ze pehî yibe, peting kibe ngau lube luage, Hera ram ta kibe ngua rabe ze, anui leikeu mak ze tew rabe ze, peting pehî sing ge anui ga ra hangge, anui teleu gai zu ki lei, peting pehî sing ge anui ga rabe ze ndaikau lau. Kangaube hezai pum ge du, zai ngau makbe ge du, anui keringbe, zai kedeirei ge, anui tathangbe ge, anui name ze kekeme ne na, anui name ze leusi kedei ra kai lei. Perachi lai tew ra hangge anui kai lei, anui lai kai ze, nursery gene ngua chu ze, ngua ta, school nai sang na anui ngua ta lei. Zai penui tew ze sak ra hangge anui kateleu lei. Katew rachi ze kateleu lau. Penui rachi Peting wangchangme mai ze zai, anui raitew ra hang ne anui name ze anui kateleu lei. Mak mei, anui name ze anui kateleube ze. Raitew mak zai ne, katu ra lau, anui name ze school ge kai lei ze. Kagene, anui suage, raitew ra hangge, penui tâtew gaibe, penui rachi anui raitew ra hang ziegene anui tâtew lei. Chigum ze heguangpeu ne, peting pehî sing ge anui tâtew lu ze, heguangpeu ne anui hangge pehî yibe peibe mai dezai, perachi ki yibe, anui tew ra hangge, heguangpeu ne anui ze, teleu gaibe, heram, anui ngau ra hangge, anui kateleu lei. Zai, misuiyibe, gadailakbe, heguangpeu ne anui je pei gu lei. I wangkeu zi gu de lei, ningnui dage kebamme ze teimi le lau, ze kacheu lei. I wangkeu zi gu de lei, ningnui dage kebamme ze teimi le lau. Heguangpeu ne anui je kacheu lei. Keliabe leusi, pedum 3, perok 3, pedum 11 ke lam lei. I wangkeu zi gu de lei. Ningnui dage kebamme ze teimi le lau. Teintip le lau, kacheu lei. Teintip le lau. Ngkau ze anui teintip ra lau. Anui keda ngau ra hangge, heguangpeu ne anui je, peting yibe, pehî yibe, anui keringbe je, pe dage wangsau ra hangge, pe tâtew ra hangge, anui je pei lei. Peting â na de lei, keda kuâ zu lau, kacheu lei. Peting yibe, anui keda ra hangge heguangpeu ne anui je pei lei. Chigum ze, pehî yibe anui keringbe pei beibe luage, heguangpeu tâ kibe ngua ra hangge, ndaigum de za anui keda kuâ ra lau, ndaibe nchi ge anui keda kuâ ra lau, chiza anui lungkuk dum keu lu, heguangpeu mpui ze ndaibe mei, be ze anui nche ze de ra de lei. Hei, Hera gau, achung a lau, I a mâ de tewchime lei, I hemui kau lei, nang nang a lau. A pa zu gai lau, ze anui cheu ra lei. Hera mpui de ra hangge, a pa zu gai lau, nang nang a lau, ze anui acheu gai ke lei. Anui hepuime leine acheu gai ke lei. Dezai, heguangpeu ne, anui hangge, pe tâ yibe tewme leine hangge, crown, pengeu dibe anui hangge pei ra, keda kai kuâ ze lam mi che lei. Crown, anui ngau ra hangge, anui runne anui du pie gai kan ke lei, anui kebuibe la mei, mâ de kebuibe ga lei kagene, heguangpeu ne, ningnui nsang lakbe za, I ne nsang ai gu lei, ze kacheube ziegene, anui sui lei, anui sui desang lei, anui Rapeu gum ze Hera kedabe ga lei, kangkum. Chidaze pehîbe bamme luage, anui lung leine ne heguangpeu dage anui kum kum gai ke lei. Anui hangge crown kai de kai kuabe ze, anui lu rabe ma dezai, ndai seu, rabe anui sui ra lau. Anui sui desang lei, chipau mai a. Hallelujah, ze anui song gu lei. Chipau mai dezaine, anui keringbe zene, kedeirei ge, peting keduine bamme dage, pe tâtew mai rei de zene, anui crown ngau rabe ze, ndai seu rabe pengeu di lau, kangkum ke lei, zuachu du ke lei, apuina kehungme nung kau. Pehî bamme luage, peting yibe ngau lu luage, anui keringbe zene Hera hangge anui tâtew ra hangge anui pei gai zu ke lei. Heguangpeu ne anui hangge crown kai de kai kuabe ze, anui lu rabe ze, anui sui desang zu ke lei, chize anui ning lu ze anui tew ke lei. Hera gu sam ka'nchibe keduine ze sa gai de ge ze, anui lungge ring ze bam ra hangge pei heguangpeu ne hingnam lau. Ba, Hera gu sam, be, songga, mi lungge sa, mi runne mi lungge mi hangge tei kam, ma lungge, mi lung wang kam sa ra, o pi ne, Ke gai lu ze, Tingwang kelum ze, Heraki leisi ge, lei number 163. Zai ri peime leu tew ra. rabe, rabe peu anui du kehungbe, rui ka'nchibe nguapuina tewbe rezie tâtewchibe ze, kena ne seu ze petun mak tane, ningnui ruabe ngua tei ngua pung lu pei ba.